різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. Хто би потрапив зліжить? А на заході і у сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничні хмари. Лясі нас хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Дванадцятая серія «Аусянка Нісе». Пікулік, глянь, які спритні ті чайки. Подкрадають рибу з неводу. А я ж вижу, гэта не чайки, а олуші. Яны зусім не дурные. Вядома. Прадід казав мені, що яны можуть дати нырца у мора на глибіню 10 поверхов і виловить рибу. Ёечки, агіня палочка рухається. Де ми тепер? Норвегія, Ліндеснес. Цікаво, де живе той Нісе? Який Нісе? Тутейший домовик, ти забув? Ми ж шукаємо тут ягону аусянку. Гляньте туди. Вежа. Гляді, у таких вежах живуть ті принцеси. Гэта не вежа, а маяк. Ай там, тут напевно живе принцеса. Злая мачеха замкнула її тут, чи нешто таке. О, я свірик, годі. У маяку живе наглядчик маяка. А принцеса не може бути наглядчиком? Я нічого не чую. Яна укололася веретяном і заснула. Ти не пам'ятаєш той казки? Зараз усе запляте живоплот ружем і заснем, а скірка і жалівка будуть 100 років чекати до гіпсатор. Ой! Хто ж ти сюди їде? Драпаєм! Рольф, що гэта? Ратуйте, отпусти! Лялька? Якая файна цапка. Я не лялька. І говорить. Гудак, я лісовичок. Лісовичок? Я думала, що лісовички бувають тільки у казках. Мене зовуть Асвірик. Я з той же казки, що й он. Ага, а гэта ягіня. А гэта наша добрая вядьмарка, яна непераможная, хоць часам крыху рассыпаецца. Мне вельмі прыемна. А я Ліф, кіраўнічка тутэйшага кола арнітолагаў. А гэта Олуша. Я назвала яе Сіель. Яна была з паламаным крылом небарака. Папа! Ляці да сваіх. А вы прыляцелі сюды на рыбалку? Ми шукаємо Нісе і ягону аусянку для одного еліксіру. Тут? Нісе опякується домом і живёлой, а за гэта йому дають аусянку. Що йому робити у гэтай пустечі? Він мог би жити у принцеси у маяку. Гэты маяк давно не працює. Я часто сюди приходжу. Калі там живе нейкі Нісе, значить, ён старанно ховається. Хоча, може, нехто і живе тут. О, нешто там варушилося. Вон. Дай гляну. Там хтось ёсць. Гэта принцеса. Што ты пляцеш? Толькі нейкая дзіўная. Прыгажуня, бясспрэчна, пад чырвоным насішчам вусы носіць. Далі, далі, не бойцеся, заходьце.
я взяла пикулик. Это не принцесса. Я ж казал. А ты? Нисе. До ваших послуг. Нисе, значит, у вас добрый нюх. Ты так само атакуешься птушками? Я лячу их, накольки могу и подкормливаю. А вы чего тут шукаете? Мы прилетели по твою овсянку для дегипсатора. На жаль, з усяго моего запасу засталася только жменька. Я отрымаю ее для птушек. Вам придется почекать до роства. Тогда я раблю обход и збираю овсянку у місочках, якія люди покидают на ганках домов. Ягиня, ягиня, мы ж не можем так долго чекать. Ягиня? Зорка конгресу ведьмарок. Твои лекции про лечение зломанных птушиных крылов вельми мне допомогли. Гляньте, Олушек. Не может быть. Сапраўды? Кепска. Рыбаки, что ловят скумбрию у заливы, зловили у сети малого тюленя. На катере там мой тата. Як же его вызволить? Айоечки. Придумал. Уже ведаю. Азбука Морзе. Маржи ведают азбуку. Я могу послать вестку мигатанием лихтара маяка. Прадед сказал мне, что при допомозе азбуки Морзе можно дослать поведомление на великие отлеглости. Як это включить? Темнота я. У гэтым маяку давно уже нема электричности. Вы тут неяк его подключите, а мы можем полететь на каторды и сказать им про того тюленя. Полететь як? У меня есть идея. На ягоной спине. Я попросил Олушу, каб строкотал, коли у них нечто пойдет не так. Спадзяюся, яна не дадумаецца цяпер нырнуць па рыбу. Небарака. Ты бачыў? Нічога не бачу. Можа, яны ўжо заплылі ў заліў? Рольф, фу! Ты злавіў яшчарку. Тебе ж заборонено полявать. Не бойся, он тебе не покрыудит. Роварный лихтар, выдатная идея. Есть лихтар, ты гений, гений! Разумница гэтая птушка, цікава, откуль яна ведае, что мы зловили скумбрию. Каб только яна не распавяла іншым птушкам, бо плакал тады наш улоу. Проверу сетку под палубой. Ёечкі, як нам ім сказаць, каб пачулі? Дарослыя ж не вераць у лесавікоў. Хадзі. Увага, увага! Важная інфармацыя для таты Ліф. У сеці з рыбай трапіў тюлень. Тюлень? Паўтараю. Тюлень у сетцы, яго трэба вызваліць. Удалося? Здаецца, ён пайшоў па таго другога. Я не бачу тюленя. Ты ўпэўнены, што шоў менавіта такое паведамленне? Ну так, па рацыі перадалі. А гэта што за агні? У тым маяку даўно ніхто не жыве. Нехта перадае азбукай Морзе. Пачакай, у сетку трапіў... Тюлень. Теперь дошло. Ёечки, у меня морская хвороба. У меня так само. Что такое? Ратуйте. Я не вытримаю. Давай вытягнем сетку. Напевно, там пусто. Не, засталося немало рыбы, але як ни дзіўна, ніякага тюленя я не бачу. Дякуй. Пакуль.
Приходь до меня, когда будешь поблизу. Мы будем разом назирать за птушками. Я дома. Пакуль! Пакуль! А что с нашей миссией? Менавито. О! Рыба! Подарунок для моих подопечных. Коли ласка, вось вам аусянка. Вы сумленно ее зарабили. У нас есть аусянка! Мы отрымали аусянку Нисы. Ты ведаешь, куды теперь мы маем лететь? До дому. Час зарабить дегипсатор. Нарешті. Я думал, не дочекаюся. Я вельми рады, что мы нарешті вертаемся у Польщу. Файно, что мы нарешті приготовим дегипсатор, только шкода, что это конец пригодов. И мне уже навод почало подобаться лётать, але у наступное подороже я хотел бы полететь со скерком.